Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Министрсен кабинечӗ малалла йӗркеленет. Ачасене шыв перекетлеме вӗрентеҫҫӗ, республикӑра экоуроксем иртеҫҫӗ. 1000 градуслӑ кӑмакара 20 килограмм наркотик ҫунать. Наркополицейскисем приговор вуланӑ хыҫҫӑн ӗҫ япаласене тӗп тӑваҫҫӗ. Ӗнер Михаил Игнатьев республика правительствине йӗркелеме пуҫларӗ. Аса илтеретӗп, финанс, экономика тата строительство министрӗсене хӑйсен должноҫӗсенче ҫирӗплетрӗ. Сергей Павлов ял хуҫалӑх тытӑмӗнчен ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗн тата экологи министерствине куҫрӗ. Агропромышленноҫ сферине вара малашне Сергей Артамонов ертсе пырӗ. Спорт министрӗ Сергей Шелтуков паян министрсен кабинетне йӗркелес ӗҫ малалла тӑсӑлчӗ. Маларах пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министерствинчен комитет туса хума йышӑннӑччӗ. Ведомствӑна халиччен министр ҫумӗ пулнӑ Наталья Тимофеева ертсе пырӗ. Вӑл халӑха паракан пулӑшу мелӗсене ансатлатса хӑвӑртрах пурнӑҫлассипе ытларах ӗҫлессине каларӗ. Сывлӑх сыхлав тата социаллӑ аталану министерстви малашне икӗ пая пайланать. Сывлӑх сыхлав министерствине малтанхи пекех Алла Самойлова ертсе пырӗ. Социаллӑ тытӑм вара ӗҫпе тивӗҫтерекен службӑпа пӗрлешет. Ӗҫ тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев пулӗ. Вӑл юлашки вӑхӑтра ҫурт-йӗр инспекцине ертсе пынӑ, унччен вара ӗҫпе тивӗҫтерекен службӑра тӑрӑшнӑ. Михаил Игнатьев паян ӗҫпе тивӗҫтересси ҫивӗч ыйту пулнине палӑртрӗ. Кризис тапхӑрӗнче пӗрмай сыхӑ тӑмалла. Предприятисем ҫын шутне чакарма пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ министерство ваттисен тата ача ҫурчӗсен ӗҫне йӗркелесе пырӗ. Информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министерствин ертӳҫи те улшӑнмӗ. Александр Иванов массӑллӑ информаци хатӗрӗсемпе те, IT-технологисем тӗлӗшпе те ҫӗнӗ проектсем пуррине пӗлтерчӗ, малашне те ку енӗпе ӗҫлесшӗн терӗ. Михаил Игнатьев пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫыхӑнупа тивӗҫтерекен сеть 2016 ҫулта мӗн пур яла ҫитмеллине каларӗ. Ҫапла майпа Чӑваш Ен наци телевиденине Чӑваш Республикинчи кашни ялта курма пултарӗччӗҫ, терӗ вӑл. Республика территорийӗнчи цифра телевиденийӗн икӗ мультиплексӗ хута кайнӑ, анчах ку ҫителӗксӗр, терӗ Александр Иванов. Унта чӑваш телевиденийӗ ҫук, ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра республикӑн кӑнтӑр районӗсене оптоволокнопа тивӗҫтерессипе ӗҫлӗҫ. Патшалӑх Канашӗн 32-мӗш сессийӗ хӑйӗн ӗҫне малалла тӑсрӗ. Парламентарисем Михаил Резникова вице-премьер должноҫне куҫнӑ май депутат полномочийӗсенчен хӑтарчӗҫ. Михаил Резников ӗҫтешӗсене виҫӗ ҫул ҫума-ҫумӑн тӑрӑшнӑшӑн тав турӗ. Ку уншӑн пысӑк опыт пулнине палӑртрӗ. «Единая Россия» партин фракцийӗ ҫитес вӑхӑтра Резников вырӑнне кам йышӑнассине пӗлтерӗ. Депутатсем ҫавӑн пекех бюджета йышӑнмалли йӗркене улшӑнусем кӗртӗҫ. Экономика тата политика лару-тӑрӑвӗ улшӑннӑ май хыснана виҫӗ ҫуллӑха йӗркелеме май ҫук. Ҫавӑнпа та федераци шайӗнче те тӗп финанс документне ҫулталӑка палӑртаҫҫӗ. Ҫак йӗрке республика хысни тӗлӗшпе те пурнӑҫланӗ. Унсӑр пуҫне документа малашне 55 кунра мар, 35 кунра пӑхса тухӗҫ. Канашри автоагрегат завочӗ хулари чи пысӑк предприятисенчен пӗри. Иртнӗ ҫулсенче унта лару-тӑру ансатах пулман. Автобус завочӗсем импорт пайсем ҫине куҫнӑран саккассем чакнӑ. Ют ҫӗршыв таварӗ ӳснӗрен тата ҫӗршыв политики улшӑннӑран Канашри завода аталантарма май пур халӗ. Ҫакӑн пирки газ компанийӗн ертӳҫисемпе ирттернӗ канашлура калаҫрӗҫ. Канашри автоагрегат завочӗ газ компанисен ушкӑнне кӗрет. Кунта автобуссемпе автотрактор прицепӗсен пайӗсене тӑваҫҫӗ. Ытларах ПАС, ЛиАЗ тата КВЗ автобусӗсем валли. Павловскри автобус завочӗ хӑй хаклӑха чакарас тӗллевпе автобус тӗнӗлӗсене Канашра мар, Чулхулара тума йышӑннӑ. Производство калӑпӑшӗ 10% чакӗ. Анчах ҫынсене ӗҫсӗр хӑварасшӑн мар. Иртнӗ ҫул та заводшӑн ҫӑмӑл пулман, анчах 70 миллионлӑх хушма саккассем тупма май килнӗ. Завод производство хӑватне чакарасшӑн мар, ҫавӑнпа та ларура малашнехи тӗллевсем пирки калаҫрӗҫ. Кунта газ ушкӑн валли йывӑр мостсем кӑларасси пирки калаҫусем пыраҫҫӗ. Аталану стратегине газ ушкӑн пуҫлӑхӗсем патне ҫулталӑк вӗҫӗччен ҫитерӗҫ. Унсӑр пуҫне пӗлтӗр газ завод хӑш-пӗр автомобиль двигателӗсен кронштейнӗсене тума пуҫланӑ. Анчах предприяти республикӑран та пулӑшу кӗтет. Калӑпӑр, энергипе ҫӑмӑллӑхлӑ майпа тивӗҫтерме ыйтаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне республикӑпа пӗрле бизнеса аталантармалли программӑсене хутшӑнма хирӗҫ мар. Ларура ҫавӑн пекех газ компанипе республикӑри ытти предприяти хушшинче ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелесси пирки те калаҫрӗҫ. Калӑпӑр, Элара спидометрсем, Строймаш е Чапаев ячӗллӗ завод резина хатӗрсем, клапансемпе манжетсем сӗнме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев. Кашни ҫул иртекен нейрохирургсен конференцийӗ чи пултаруллӑ тухтӑрсене Шупашкарта пуҫтарчӗ. Шӑп 50 ҫул каялла республикӑра нейрохирурги тытӑмӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. Конференцие килнӗ хӑнасем Чӑваш Ен сывлӑх сыхлав тытӑмне вӑйлӑ аталантарнине тата йывӑр операцисене ӑнӑҫлӑ ирттернине палӑртрӗҫ. Нейрохирургсемпе пӗрлехи ӗҫсене сӳтсе явма травматолог-ортопедсем те килнӗ. Конференцире Челябинскри тухтӑрсем мастер-классем кӑтартӗҫ, унсӑр пуҫне хальхи медицина хатӗрӗсемпе эмелсен куравӗ иртӗ. Кӗркунне хӑйӗн сарӑ хӗрлӗ кӗрен тӗсӗсемпе кашнинех савӑнтарать. Анчах та коммуналлӑ служба ӗҫченӗсемпе картиш шӑвакансемшӗн ку хушма ӗҫ. Вӗсен ӗҫне ҫӑмӑллатас тӗллевпе Шупашкарта ҫӗнӗ технологисемпе усӑ кураҫҫӗ. Ҫулҫа ятарлӑ пылесоспа тата вӗрекен хатӗрпе пуҫтараҫҫӗ. Малтанах картиш шӑлакансемшӗн тӗп хатӗрсем креплепе шӑпӑр тата карҫинкка пулнӑ. Халӗ, ҫӗнӗ технологисем аталаннӑ вӑхӑтра, ятарлӑ пылесоспа сывлӑш вӗрекен хатӗр. Ку техника чӑн-чӑн пылесос пекех, калӑпӑшӗ ҫеҫ темиҫе хут пысӑкрах. Вӑл тӑкӑннӑ ҫулҫӑсене те, хӑрӑк туратсемпе типӗ курӑка та кӗске вӑхӑтра пухса тирпейлет. Шланг диаметрӗ ҫур метрпа танлашать. Ҫак пысӑк лаптӑка хӑвӑрт тирпейлеме май парать. Ленин урамне пӗлтӗр 15 ҫын пуҫтарнӑ пулсан, халӗ 5 ҫын ҫителӗклӗ. Ҫӳп-ҫап тӳрех урапа ҫине пухӑнать. Пӗрремӗш пылесоспа пирӗн хулара 3 ҫул каялла усӑ курма пуҫланӑ. Пӗлтӗрхи раштав уйӑхӗнче вара техника шучӗ ӳснӗ. Ҫак техникӑсем пӗлтӗр панӑ хыҫҫӑн кӑҫал питӗ ҫӑмӑл ӗҫлеме пирӗн. Потому что пӗр техника пулнӑ малтан пирӗн виҫӗ района. Ахаль виҫӗ района та, хоть Ленинский, Калининский, Московский района. Кӗркунне ҫулҫӑ пӑхни тирпей-илем ҫеҫ кӗртмест. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, вӑл экологипе санитари тӗлӗшӗнчен усӑллӑ. Мӗншӗн тесен йывӑҫ ҫулҫӑсенче тӗрлӗ металл пухӑнать. Ку вара ҫынсен сывлӑхне сиен кӳрет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Республикин Общество палатин председателӗпе Алексей Судленковпа тӗл пулчӗ. Алексей Судленков общество палатине кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗренпе ертсе пырать. Михаил Игнатьева вӑл виҫӗ уйӑхри ӗҫ кӑтартӑвӗсемпе, малашнехи тӗллевӗсемпе паллаштарчӗ. Чӑваш Енри общество палати Чӑваш Республикин ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсемпе, федераци тытӑмӗсемпе, вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Регионӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе тата экономика аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем тавра пӗрле канашлать. Халӑхран ыйту самай пуҫтарӑнать. Уйрӑмах вӗсем коммуналлӑ хуҫалӑхпа тата авариллӗ кил-ҫуртпа ҫыхӑннӑ. Ку таранччен граждансенчен килнӗ ыйтусене пӗрне те аякка сирсе хӑварман, палӑртрӗ Алексей Судленков. Ҫитес ҫул Чӑваш Республикин Общество палатине йӗркелесе янӑранпа 5 ҫул ҫитет. Михаил Игнатьев ку тытӑм республикӑра пурӑнакансене влаҫ органӗсемпе ҫыхӑнтарнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Ҫак эрнере шкул ачисем Раҫҫей шывӗ экологи урокне хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ӑна Раҫҫей ҫут ҫанталӑк министерствипе эко-юхӑм йӗркеленӗ. Проект тӗп тӗллевӗ шыв перекетлеме вӗрентесси. Шупашкарти 54-мӗш шкул вӗренекенӗсем акци пирки тӗплӗнрех пӗлме пултарчӗҫ. Ҫут ҫанталӑкӑн тӗп пуянлӑхӗ шыв пулнине пурте лайӑх пӗлеҫҫӗ, анчах хӑш чухне манаҫҫӗ. Шӑпах ҫакна аса илтерме «Раҫҫей шывӗ» федераци программи ӗҫлет. Ун пӗр пайӗ – экоурок. Акцие кашни шкул хутшӑнма пултарать. Сайтра регистраци тухса видеоуроксемпе ытти материалсене пӑхма май пур. Вӗрентекенсен шкулта урок ирттерсе сӑнӳкерчӗк ярса памалла. Хирӗҫ Раҫҫейри проекта хутшӑннӑшӑн сертификат килӗ. Урокра вӗрентекен ачасене вӑйӑ мелӗпе шыва мӗншӗн тата мӗнле майпа перекетлемеллине каласа парать. Пӗр хут листи туса кӑларма пӗр витре шыв кирлӗ иккен. 54-мӗш шкулта иккӗмӗш класра вӗренекенсем ҫак тата ытти информацие тӗлӗнсе итлесе лараҫҫӗ. Текех шӑл тасатнӑ чухне шыва ахаль юхтармӑпӑр тата ӑна перекетлеме вӗренӗпӗр теҫҫӗ вӗсем. Ҫакӑн пек проектсем малалла та пулӗҫ. Ҫӳп-ҫапа уйрӑм пухма, вӑрманпа уҫӑ сывлӑша перекетлеме вӗрентӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Аланкина, Анастасия Алексеева, Андрей Спиридонов. Паян Шупашкарта наркополицейскисем 20 ытла килограмм наркотик тӗп турӗҫ. Ку хура чунлӑ усламҫӑсене самай тупӑш кӳме, ҫӗр-ҫӗр ҫын сывлӑхне сиенлетме пултарнӑ. Хура пасарта ҫак наркӑмӑш хакӗ 250 миллион тенкӗ. Ку пӗр парти мар паллах. Наркополицейскисем преступниксенчен туртса илнӗ наркӑмӑша пухса пыраҫҫӗ, унтан йӑлтах пӗр вӑхӑтра тӗп тӑваҫҫӗ. 90 ытла ӗҫпе суд приговор йышӑннӑ хыҫҫӑн ҫак наркӑмӑша ҫунтарма йышӑннӑ. Кунта наркотик кӑна мар, вӗсене хатӗрлемелли хатӗр-хӗтӗр те. Туртса илнӗ чӗркенчӗксене пӗтӗмпех 1000 градуслӑ кӑмакана пӑрахаҫҫӗ. Кунта вӗсенчен кӗл ҫеҫ тӑрса юлать. Ытларах чухне наркополицейскисем саккунсӑр ҫаврӑнӑшран синтетика хутӑшне туртса илеҫҫӗ, халӑхра ӑна спайс теҫҫӗ. Ҫавӑн пекех гашиш, марихуана тата ытти наркотиксем. Полици ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, наркотиксен тӗсӗ те, преступлени схемисем те ҫулсерен улшӑнса пыраҫҫӗ. Чечек удобренийӗ пулӑ апачӗ пек сутаҫҫӗ ӑна. Юлашки вӑхӑтра ҫеҫ хура услам тӑвакан 100 ытла ҫынна тытса чарнӑ. Ҫӗрпӳ районӗнче вара наркополици ӗҫченӗсем нумаях пулмасть 11 тонна йӗтӗн ҫунтарса тӗп тунӑ. Ҫак киревсӗр ӗҫе тепӗр чухне ҫул ҫитменнипе те явӑҫтараҫҫӗ. Ҫак кунсенче. Шкулта вӗренекен икӗ хӗрачана наркотик сутнӑшӑн судпа айӑпланӑ. Вӗсен хваттерӗнче 450 грамм синтетика наркӑмӑшӗ тупнӑ. Хӗрачасем синтетика мелӗпе тунӑ сиенлӗ наркӑмӑша интернет урлӑ илсе тӑнӑ. Пӗр пайне килте упранӑ, ыттисене вара хулан тӗрлӗ кӗтесӗнче пытарнӑ. Малалла вара электронлӑ ҫырупа ҫак шурӑ вилӗме туянакансемпе хутшӑнса наркотик ӑҫтине пӗлтернӗ. Ҫакӑн пек майпа вӗсем укҫа ӗҫлесе илесшӗн пулнӑ-мӗн. Хӗрсем Шупашкарти шкулта 11-мӗш класра вӗреннӗ. Иккӗшне те условлӑ майпа ултӑ ҫуллӑх ирӗкрен хӑтарма йышӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Ӳнер училищинче Никита Павлов хӑйӗн ӗҫӗсемпе паллаштарчӗ. Вӗсене вӑл «Тӗкӗр» ятпа пӗрлештернӗ. Ҫамрӑк ӳнерҫӗ хула сӑнӗсене пир ҫине куҫарма кӑмӑллать. Паян ҫынсем пысӑк хуланалла туртӑнни куҫкӗрет. Шавлӑ, васкавлӑ пурнӑҫа уйрӑмах ҫамрӑксем килӗштереҫҫӗ. Никита Павлов та ахӑртнех ҫавӑнпа хӑйӗн картинисенче Шупашкар тата ытти хула урамӗсене сӑнлать. Ҫынсем ирхине ӗҫе васкаҫҫӗ, ӗҫрен киле таврӑнаҫҫӗ, ҫумӑр шывне сирпӗтсе транспорт иртет, хӗвел ҫуртсем хушшипе хӑйӗн пайӑркисемпе вылять, кантӑксем ҫинче иртсе ҫӳрекенсен мӗлки чупса иртет. Никита Павловӑн тепӗр уйрӑмлӑхӗ – вӑл фотограф. Ҫавна пула нумай ӗҫне сӑн ӳкерчӗксем ҫинчен сӑнласа илет. Кашни картина фотопленка кадрӗ тейӗн. Ҫак ӳнерсене эпӗ хам пӗлместӗп, пӗрремӗш хутӑн пирки илтрӗм, анчах унӑн ӗҫӗсем мана питӗ килӗшрӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем чӑнах та питӗ илемлӗ. Вӗсенче ӳнерҫӗ хӑйӗн чунне уҫса кӑтартать. Хӑй художникӗ интереслӗ ҫын, анчах та вӑл хӑйӗн пирки сахал питӗ калать, мӗнле вӑл ӳкернӗ, мӗн тунисене. Ытларах эпир хамӑр картин ӳнерсем ҫине пӑхса ӑнланатпӑр вӑл мӗн каласшӑн пулнине. Ӳнерҫӗ ҫак курава виҫӗ ҫул хатӗрленӗ. Ҫамрӑк автор хула пейзажӗсене савни сисӗнет, нумайӑшӗ курман япаласене палӑртать. Вӗсене ҫутӑ тата ӑшӑ тӗссемпе сӑнлать. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Олег Якимов. Пысӑк спортӑн ҫӑлтӑрӗ пулас тесен мӗн пӗчӗкренех тренировкӑсене ҫӳремелле. Ҫамрӑксене тата вӗсемпе ӗҫлекенсене хавхалантарас тӗллевпе паллӑ хоккей тренерӗ Анатолий Тарасов 1964 ҫултах «Ылтӑн шайба» турнир ирттерме пуҫланӑ. «Ылтӑн шайба» спорт ӑмӑртӑвӗ ҫеҫ мар, пулӑшу проекчӗ те. Ҫавна май Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче республикӑри тренерсем валли ятарлӑ семинар иртрӗ. Унта вырӑнти тата Мари Элти 38 тренер хутшӑнчӗ. Программӑра пӗчӗк спортсменсене мӗнле хатӗрлемеллине вӗрентекен теорипе практика урокӗсем, тренировкӑсене йӗркелеме хӑнӑхтаракан занятисем. Ҫакӑн йышши мероприятисем федерацин Атӑлҫи округӗнчи кашни регионтах иртӗҫ. Пӗтӗмӗшле 400 яхӑн тренера пухма палӑртнӑ. Пермь хулинче ҫак кунсенче баскетболла выляс енӗпе Раҫҫей Кубокӗн иккӗмӗш тапхӑрӗ вӗҫленчӗ. Унта Шупашкар хурчкисем баскетбол команда те хутшӑнчӗ. Виҫӗ матчран пӗринче пирӗн команда мала тухнӑ. Халӗ хурчкасем Раҫҫей Кубокӗнче хӑйсен вӑййисене вӗҫленӗ хыҫҫӑн Суперлига чемпионатне хатӗрленме пуҫлаҫҫӗ. Юпа уйӑхӗн 12-13-мӗшӗсенче вӗсем Саранскра иртекен тура хутшӑнӗҫ. Рускон Мордовия командӑпа ӑмӑртӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер юлӑр.